Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sutan Bandaro, nak barundiang ambo sapatah jo Sutan. Mantap, Sutan Kupiso. Sambah manyambah kito pulangkan kapado Allah, salawat kito ucapkan kapado Rasul, parundiangan ambo tibokan kabake Sutan Bandaro. Sampailah, Sutan. Panjang bakarek, singkek baambiak, singkek tibo no kabake Sutan. Maagai di hari nan sahari nan ko, malang nan ndak dapek diraiah, mujua nan ndak dapek ditulak. Singkek palapah panjang dalido, singkek langkah panjang tapinto. Lah bapulang ka rahmatullah urang tuo, anak kamanakan kito. Bako barhimpunlah anak bapak, karik kabiak, ipa jo bisan, sarato buek arek karang nan badagok bambawaan nan sapanjang adaik. Ma nan sapanjang adaik? Rokok nan sabatang, siriah nan sakapua, balayia lah sampai ka pulau, bajalan lah sampai ka bateh. Limbago nan batuang, cupak nan baisi, jo urang nan bakarik jo kabiak, mambawaan nan sapanjang adaik. Mati bapak bakalang anak, mati anak bakalang bapak. Mambawaan kapan nan salampih adaik jo kapan nan ka tangah, mintak ditarimo jo muluik manih, jo ati nan suci. Sakian sambah diantaan kabake Sutan Bandaro. Iyo lah sampai, Sutan Kupiso. Sakiro alah, Sutan Bandaro. Manuruik parundiangan Sutan nan tibo ka tangah nan sampai kabake ambo, di kito nan maadok adang bana lai sampai paham lai ka saukua. Tapi sungguah pun baitu bana, nan kayo kato baiyo, nan bana kato jo mupakaik. Dibaok kato angku jo mupakaik ka silang nan bapangka, karajo nan bapokok, ka urang sapuluah salingka duduak, lai manuruik adaik tu, Angku Sutan. Insya Allah, baok jo mupakaik, mananti kami, Sutan. Mano Sutan Kupiso? Taruih, Sutan. Maagai di hari nan cako, parundiangan Sutan nan tibo kabake ambo. Kato lah dibaok jo mupakaik, rundiang lah dibaok jo baiyo, nan ka jadi buah jo bari dari silang nan bapangka, karajo nan pokok, di kapan ka tangah, iyo ka batarimo jo ati nan basuci, jo muko nan bajaniah. Tapi sungguah pun baitu, kampuang ko baonggok nagari, kurang siang bak ari, kurang tarang bak bulan, nan mambaok mintak ditarangkan. Kurang siang bak ari, kurang tarang bak bulan, nan baoknyo anak cucu di pandan Sutan. Di kapan nan ka tangah lah batarimo jo ati nan suci, jo muko nan bajaniah. Manuruik pasa nan biaso, painyo batampaik, isinyo lah tingga, nan tampaiknyo kambali ka Sutan. Kami tarimo, Sutan. Sutan Bandaro, nak barundiang sapatah lai kabake Sutan. Nan ka jadi buah parundiangan kabake Sutan Bandaro kini tu, panjang nak bakarek, singkek nak bapakai, basingkek-singkek sajo tibonyo. Samaso iduik panjang bajalan, banyak nan tampak, lamo iduik banyak dirasai, sunnah dari Nabi utang kito manjalani. Kami nan sabondong lalu saganjo suruik, mintak rila jo maaf kabake ahli waris nan tingga. Iyo lah sampai, Sutan Kupiso. Sakiro alah, Sutan Bandaro. Dek rila gadang paidah, maaf gadang harago. Tapi dek kami ado duduak jo urang sapuluah salingka duduak sarato ahli waris, ambo baok bakato baiyo jo mupakaik, lai ko manuruik adaik jo pusako. Lah dalam adaik jo pusako bana, Sutan Bandaro. Sipaik mananti ambo. Ayo manyo, Sutan Kupiso. Lalu, Sutan Bandaro. Lah ambo baok bakato Sutan tadi, baiyo jo mupakaik jo urang sapuluah salingka duduak sarato ahli warih. Mako dapeklah kabua barinyo, dek rila gadang bapaidah, dek maaf gadang mampaik. Itulah kabua barinyo, Sutan Kupiso. Alah sampai, Sutan Bandaro? Alah, Sutan Kupiso. Di ateh pintak lah bari, sungguah sanang ati kami, Sutan. Tapi samantang pun baitu, dek bajalan indak sakali sampai, bakato indak sakali sudah, lalu juo kandak kami kabake Sutan. Dirangkak nan balarai, diratok nan bapujuak, rasono bajalan lah sampai ka bateh, balayia lah sampai ka pulau. Pihak kami nan tibo, dek wakatu lah tibo, jalan-jalan tarantang, duduak nan murah selo, taragak nak maagak langkah, mintak dilapeh jo muluik manih, jo ati nan suci. Sakian parundiangan ambo tibokan kabake Sutan. Iyo lah sampai, Sutan Kupiso. Sakiro-kiro alah, Sutan Bandaro. Apolah jadi buah kabanaran Sutan tadi? Di ateh pintak lah babari, sungguah sanang ati kami, Sutan. Iyo, baitu ko, Sutan. Itu bana isinyo sabananyo. Tapi samantang pun baitu, dek bajalan indak sakali sampai, bakato indak sakali sudah, lalu juo kandak kami kabake Sutan. Dirangkak nak malarai, diratuak nak bapujuak, rasonyo bajalan lah sampai ka bateh, balayia lah sampai ka pulau. Pihak kami nan tibo, dek wakatu lah tibo, jalan-jalan tarantang. Duduak nak maurak selo, tagak nak maasak langkah, mintak dilapeh jo muluik manih, jo ati nan suci. Sakian parundiangan ambo tibokan kabake Sutan. Kan iyo baitu bunyinyo, Sutan Bungsu? Itu bana isi Sutan Manarang. Ndak ado lai sapanjang bana nan ka tangah di Sutan Rajo Bungsu cako tu, alah talingka di pusako pakai manuruik adaik. Insya Allah lai balapeh jo ati nan basuci jo muko manyalek kami pihak sapangka sarato urang nan punyo rumah. Alah, ma Sutan Manarang? Lalu, Sutan, di ateh pintak alah buliah, kandak alah balaku, sungguah sanang ati kami, Sutan. Kini jawablah salam dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.